Porãva ka'aty meme ha'e tava'i Arroyo Siesteros, upéva upépe vy'ápe py'a ha torýpe peteĩ ko'ẽme che reñói'akue. Arroyos y Esteros che táva porã, che aguaraiténte ko rohechávo, upévare péina che romomorãvo amombe'use ne mba'e porã. Y manduvirã ha pirivevúi kunu'ũsyrýpe mokõive oñaníva ha ipurahéipe oime omomýi mba'e porãita ndehegui okukúiva. Che táva porã Arroyos y Esteros tuichaiterei ág̃a repu'ã, tape hũ syry nembojeguapáva péina ohechaukáma upe nde vy'a. Umi tava'íre mbo'eharakuéra vy'a ha torýpe arandu omyasãi, ikatu hag̃uáicha mitãrusunguéra ko'ẽko'ẽvére iñarandu resãi. Ág̃a mohu'ãvo che ñe'ẽ apesã Ahejapaitéma ko che remiandu, tove toguata nde rape potĩre, tome'ẽmi ndéve ku vy'apavẽ. Péicha ajapókuri che táva reraitépe ha péina ko'ág̃a ko pyharépe amoñe'ẽ.